Nar mq-anr khawf nuima tov maqjav maqnya, oerkhawf yawma nae bae naeqlaf mya teu. Dawqcawq ma. Iqnan ngamaf heugar aqkaq car pardmq-anr nae arlawr, naqba 175-anr aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir ma laer aertaq gar bae car-awr jaceuq lar ma arlawr. Aqgeu garkhawf car-awq. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir-eu ma. Yawsheu ghae nar aqgar khawf ir nya taef-a. Yawnae maqir nar laqkhaq caer-eu byov-ir. Yeqsur nae irluf nar ngar aqdir maqguq. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir-eu ma. Yeqsur nae ir nar ngar guv-eu jeq maqjav. Garpae murjur jur-eu mawr khawf maqnoeq shaq. Yawkhawf murjur-eu mawr ghaqle-eu mae. Aqgar ir khawf Yeqsur ngar-anr ghaq bif mae. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Yeqsur nae ir nar muiqdui dui-eu tsawrjawr, aqcawq ngaq-anr byae khawf yawr ngar nae jawr mae. Nuima noeqshaq noeqzanq lafkhoer ya ir khawf, Yeqsur nae irluf nar laqkhaq caer-eu byan. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Yawzanq jeq ngar-anr tiqjawq uvlanr lar ngae, Yeqsur ngaq nae jawr nar shir-eu ngar maqguv. Ngaq noeq lar ngae yawnae jawr mir laqkhaq caer. Yeqsur nae yajawr nar ngar nuikhanr shir ma. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Yawqghaq navluf dawqcawq puq ma arlawr. Iqnan khawfni ngaq naeq-aer yamawr dzoerlar mirnae, yawqghaq navluf-anr yamawr dzoerlar mirnae laqkhaq caer mir-a de arlawr. Bala tiqsiq tiqpov laer yalar-anr mirnae, yawjuq juq mir-a siq de, nyir deuq de. Aerkhawfni ngaeq-eu khoergawr khoer ardzaeq khawr nya laer nar khawfni aerkhof lef nya mae arlawr. Maqngeur nar khawfni aqkar dawq teunav nar maqmar nya or-e laer noeq nar khawfni, aerkhof lef nya mae de arlawr. Aqshoe aqnymr cif nar arcuiv jeqnanq gar-ir nya arlawr. Caf keuv ka teugar teu kaf ghaq kaf ghaq jawr mirnae lawr. Aerkhawfni yawqghaq navluf lar-anr nae hawnaeq lar-awr nae, bisiq bigaq aqjeq ya พัฒนา aqjeq ngaq ha ya laeqhmq davlef-eu ngaq ha lavsav davlef-eu deuq khawfni aernaeq laf nya mae siq arlawr. Nar aqnymr cif khawfni ngaq nae joer-awr nae iqnymr cif nar aqgeu jeq garkawv nae-euq ghaq yurgeuf lar nga aernar, Miqyaer nae-aer dawq ngaeqcawq-eu laer uqdzan lof biftaq lef arlawr. Aqdui ha ghawqmya pov Miqyaer nae-aer dawq ngaeq ngaeqcawq-eu khoergar khoer aqjox lof ngaeqcawq le maqngeur nar khawfni, Miqyaer nae-aer ngaeqcawq-eu khoergar khoer aqgeu jeq yurlaf-ir nae ngaeqcawq le laer aqdui ha tiqkawv lof dzawgeuf lar ma arlawr. Teumirnae irkanr jawr paw hawnmq deuq khawfni aerkhof lef nya mae arlawr. Aqshoe danqbae lar-eu lof-aer-euq tersar aqjox ghae nya, gaqlar myanr laf maqgaqlar nya laf, aerkhof lef nya mae de arlawr. Tiqpov nav khawfni live jawrluf gar nae wifi khoergar khoer maqjav ni gaka-iq nya arlawr. Nyir deuq-or, teumirnae ghawqmya pov ngaq ha khawfni iqbax sarpaeq maqmya arlawr. Aerkhawfni yawqghaq navluf ngaq ha-euq yaerdawq khawqnymr pawnae janrdov laf-anr nae cantae naeqlaf-euq mirnae khawfni guiqlanq huiqma arlawr. Ngaq ha ya lavsav dav-eu jeq khawfni ghawqmyani jav-awr nae ngaq ha maeqhu paw yajanr davlef khawfni ghawqmyani jav mir-a. Nar iqnan ngaq ha maeqbawq bawq gar yagaq-eu irkanr pawnae jawr deuq ngaq ha-euq gharduq car-awr paw dzerdzaq-anr sheuqghae maqaer, ngaq ha-anr baef byaq yurtaq nae-euq janrcaw luf-eu khawfni guiqlanq huiqma arlawr. Ngaq ha-euq lof pyeuflar nya-eu heu-aq, ngaq ha nya mirnae maqngeur. Aerkhawfni ngaq ha laejae-awr nae nar, Miqyaer gar mr-eu heugar ha Miqyaer janrnaeq ma laer noeq-eu luf khoerlof-aer-euq janrdov laf nya ma nar, nawqha nae ghaq bif-awr nae tersar maqgaq lar aqjox jov nga, heulof lof janr paq nga laer nawqha nae aerlef-eu baqda mirnae khawfni ngeur mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-eu teumirnae yawqghaq navluf khawfni Miqyaer guiqlanq bif luf-ur arlawq. Ngaq ha tiqpawf navnav khawfni maqnoeq jir nya, maqjanr jir nya khawf jav mir-a. Aerkhawfni nawqha aernoeq naeqlef-awr nae aermawr naeqlaf-eu khawfni yawduimaf cawba nya de arlawq. Teumirnae nymrcif aqdui ha guiqlanq sharcaw khawf jav mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-eu nar, nawqha oe-awr maqaer nar, naqma tiq lef nya khawf meuq-ar tif laer khawfni aerlef nya mae de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-eu nar mirnae nawqha guiqlanq bi sharcaw mawf nya laer aernar khawfni guiqlanq sharcaw deuq khawfni bofanr lef nya mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-eu teumirnae ghawqmya ghaq ngar ghawqmya pov ngar lar-anr ngae yawqjawr navluf aer ma arlawq. Aqkar sanqbof maqbof nya nya laer aer deuq khawfni, kawrlawr paw khawfni bof lef nya taef arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-eu yawqha jawrlawr jawrlawr jawr deuq yaq deuq maqaer, yaqguq deuq maqaer, nawqha paeqyaq-eu yawfjir paw oeqpaq oeqma jawr nar khawfni, ภาษาไทย nae kawrlawr paw nae bof nya nar khawfni, bi bof mr lef nya mae arlawq. Guiqlanq sharcaw naeq nya taef arlawq. Nar mirnae aqdui ha aqgar dzawgeuf-eu gar le-anr ma arlawq. Nymrcif arlawq, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu laer aer-eu heugar heu aqyuif aqnyir deuq arlawq. Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu arlawq. Aqjox dawq ya ngaeqcawq la arlawq. Aqyuif aqnyir deuq ghawqmya pov aqdui ha aqgeu baw aqjox jir nae ya ngaeqcawq la laer nar, khoerngae baq beuq aqdui ha Miqyaer nae ngaeqcawq-eu nar, aqduimaf aqnymr guiqlanq shar lof-aer heulof-eu ngaeqcawq nya maqngeur lawr. Aqdui ha beu jeq aqjox-aer pirma deuq yawhuiq yawmanr deuq nae maqngeur nar, ba law yawshawr shawr laer ghae gar le-anr nae-euq saeqpar saeqghawv-awr arlawq, saeqpar saeqghawv-awr ya ngaeqkeuv nga. Kuvlawr gardeuq-anr yawshawr shawr gar maqle-anr keuv nya nar khawfni, gardeuq-anr nae maqngeur nar, pirma deuq nae maqngeur nar, maqcaf gaq-ir nya lawr. Aerkhawf aqnymr nar beu Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu aqdui ha cawq cawq taf-eu, yawqha cawq yawqha maernmr deuq naeq-aer ngaeqcawq lof ngaeqcawq taef mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq khoermirnae, Miqyaer aqduimaf naeq-aer dawqpae jawrle-awr nae, aqdui ha naeq-aer yawqjawr navluf jawr, yawqgar navluf jawrluf mae lawr. Khoermirnae aqdui ha guiqlanq shar ngae maqaer, heugar heu mae aqduimaf Miqyaer nae aryamq jawr nae Miqyaer nae dawq ngaeqcawq arlawq. Aqyuif aqnyir deuq khoermirnae haeq aqdui ha hawlar ma de arlawq. Hawlar-eu aqjeq nga aernar, aqdui ha Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu tiqpov navnav haeq laer jav nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Guiqlanq shar ma de laer aer ngae lawr. Guiqlanq shar ma laer aer ngae-euq hawq jeqjaq ngae maqaer, maqngeur nar khawfni, jawrnan ngae nan guiqlanq shar ngae maqaer, maernmr nmr tae-awq aqduimaf guiqlanq shar ma laer aer ngae, tiqghaq navnav maernmr bi-aer nae khawf guiqlanq shar khawf jawr nar, tiqghaq navnav yadeuq guiqlanq shar ma laer aer ngae, hawgar shar-eu ghaq lawr aqyuif aqnyir deuq. Maernmr bi-aer nae haw nga, aqyaf ghaq shawr-aq, maernmr bi-aer ngar laf maqbi ngar laf laer lawr. Nar tiqghaq navnav laer janr taq nae laer janr khawf janr nya laer, ghawqmya jir jaq jav nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aerkhawfni aqdui ha Miqyaer nae-anr ngaeqcawq-eu teu-aq, aqdui ha yawzeu baw-awr nae Miqyaer-anr tanqshar-eu Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu heugar-aq, aqdui ha yawduirma-aer-euq yawzeu zabaw arlawq. Khoermirnae janr janr nir gha maqnga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar khoermirnae aqdui ha guiqlanq shar-eu ghaq ความจริงจัง ความจริงจังที่เราจะต้องจริงจังในการที่จะเข้าหาพระเจ้า Miqyaer jawrgar le ur-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq tanqshar-eu teu arlawq. Aqmuiq jeq maqngeur aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ghawqmya ghaq yadeuq hawnmq nar, aqdui ha guiqlanq shar ma laer aer-eu teugar teu, yawmuiq paq-aer-euq nuima tsofngaer ni ghae-awr nae, nuima tiqsiq taer taf-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu teugar teu, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu tiqjeq pyeuf-a lawq. Khoermirnae aqmuiq jeq maqngeur-a de arlawq. Lov bisiq nya mawf mya. Khoermirnae aqjox nga aernar arlawq, aqduimaf Jarlif ardeuv tiqdeuv guiqlar ma. Pirlirpiv deuvma 4 deuvyaq 6. Tiqjeq-iq khanq tanqlanr. Aerkhawf yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq shar-aer tanqshar-awq. Jaceuq-eu lafkhoer nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr jawrnaeq-awq. Aqduimaf Miqyaer nae-aer guiqlanq shar-awr nae Miqyaer nae-aer dawq ngaeqcawq ngae, aqdui ha, aer ngar aqjeq ya ngaeq-a teu, ngar aqjox ngaeq-aer nae Miqyaer ngaq-eu, ngaq nae-euq guiqlanq shardawq narhaq la? Maqngeur nar, ngar geufmawf jeq taef-aer ya shar la? Maqngeur nar aqjox lor la laer, ngar aqjox ya ngaeqcawq la laer, ghawqmya jeq narhaq-eu jeq javlar mir-a nyiq deuq. Aerkhawf ni aqdui ha aqjeq nga aernar, myavmyavni tsaqtsaqni gardeuq hawlar-eu nar, aqdui ha aqjox pyeuflar lawr khawf, khanq taqlanr laer aertaq nga lawr. Aqduimaf guiqlanq shar-eu heugar heugar shaq ngae maqaer, sar ngae maqaer, maqngeur nar khawf yawqha laqkhaq caer ngae maqaer, noeqshaq ngae maqaer, aqdui ha yawqjawr navluf guiqlanq shar-eu maqngeur nar, aqdui ha gardzaq garkawv tiqjeq dovlar ngae, suqsaq lar mir-a lawr nyiq deuq, khanqlanr mir-a lawr. Aqjox jawr nae-euq buq-ir nya paq nga, aqjox jawr nae cawba nya paq nga laer ghawqmya jeq aqduimaf-eu uqduq irnmq lar anr mir-a lawr. Aerkhawf ni, aqyuif aqnyir deuq-aq, aqdui ha nae janrnya-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf ni aqdui ha tiqjeq janrnya-eu nar, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr anaeq-awr nae Miqyaer nae bi cawba teugar tmq mae nyiq deuq taqngaer de arlawr. Khoermirnae aqdui ha tiqpov navnav saqyanq tanqpuq lef ngae, khanqlanr jeq javlar ngae, Miqyaer aer nga, Miqyaer daeq nga, Miqyaer tor nga. Aqjeq mirnae nga pyaeq yawqjir heulof pyeuflar la, aqjeq mirnae nga pyaeq yawqjir deuq heulof tanqpuq lar la laer heulof aer jeq deuq khawf jawr nga nyiq deuq. Khoermirnae heugar heu-aq lawr, yawqghaq navluf yawshar shar laer-euq yajawr maqnga nyiq deuq arlawr. Yawshar khawf ya tanqpuq, yawshaq khawf ya tanqpuq, laqkhaq caer khawf ya tanqpuq, noeqshaq jeq khawf ya tanqpuq nyiq deuq. Aerkhawf ni aqdui ha yawqjeq navluf naeq lafkhoer nae Miqyaer-anr anaeq jir-awq laer aqdui ha guiqlanq shar naeq lar nar, aqjeq parya anr nga nar, guiqlanq shar-awq khoergar khoer lawr, aqdui ha guiqlanq shar ngae, aqdui ha Miqyaer-anr nuijan ya anr-a lawr. Nuijan maqanr nar, aqjeq mirnae guiqlanq shar nar, yawqha guiqlanq shar deuq yawqha yamawf mirnae shar maqngeur lor. Heulof mae nyiq deuq. Khoermirnae guiqlanq shar ngae aqdui ha jan lafkhoer bipyeuf ler nya Miqyaer tiq ghaq taef mae arlawr. Nar khoermirnae aqjox lof ghae lar khawf nawqha nae shar-euq teugar teu Miqyaer-anr nuijan taq coer-awq laer heulof ghaq bifmawf mir-a de arlawr. Guiqlanq shar laer ngae tiqpov navnav ghawqmya urjeq aqjox nga ghawqmya saqsaq nav aqjox mir-a lawr. Tiqghaq navnav paershuir nar beu laer janr-a laer aer maqngeur nar-awq, ghawqmya saqsaq nav-a ghawqmya jeq janr mir-a lawr. Nar aerkhawf ni aqdui ha guiqlanq shar-eu teu uqduq tanqmawr-anr nae laer, aqlaf laer janr nae guiqlanq shar-eu teugar teu aqduimaf guiqlanq shar-eu heugar heu yawqha nae mawf-eu jeq taef-aer-eu guiqlanq shar-eu le laf. Maqngeur nar, aqdir aqmar-aer yawqha nae saqyanq tanqpuq gar Miqyaer-anr tanqshar-awr nae Miqyaer janrnya mae laer siqnya-awr nae nuijan khoergar anr-euq nar, yawqjeq navluf maqpyeuf ler nya maqjav arlawr. Khoermirnae Miqyaer-aq aqyawf nae bae-euq tsawrhaq, aqyawf nae bae-euq jeqzaq yawqjeq navluf heugar heu lor tanr bae yawqjeq navluf Miqyaer aqyawf nae bae-eu taef mae lawr. Khoermirnae aqjeq khawfni Miqyaer maqjanr nya maqjav. Teumirnae aqdui ha Miqyaer nuijan taq coer-awq laer, khoermirnae Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu taqbi-aer arlawr nyir deuq, Jarlif gui maqaer, guiqlanq shar-eu maqaer, aqdui ha aqgeu gar ir khawfni Miqyaer nae-aer guiqlanq shar-awr nae, Miqyaer nae-aer dawq ngaeqcawq-eu heu turlar ngae maqaer, maqngeur nar yawqha gar mr-ir ngae maqaer, aqkuir kuirtof ciqdov ngae maqaer, nawqha guiqlanq shar nar Miqyaer nae dawq ngaeqcawq ngae, tiqnan nan gani aqdui ha nuima lafkhoer sarlaevni ghaelar nya lawr nyir deuq. Ngar haiq laer aermawf nya lawr, guiqlanq shar-eu Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu teugar deuq uqcif paw khawfni guiqlanq shar nga lawr nar, yawjeq majeq ngae, ngaq-anr daeq jar nae aer ma nyir deuq lawr. Tiqgar ir laer ghae nar khawfni yawqha tiq ghaq taef ir nar, yawqjeq navluf laeqhmq jir nae mawf gar nawr yawqjeq navluf janr ngaq jir nar, guiqlanq jeq tser shar-aer lawr. Miqyaer-awr laer irlar garma iqnan nan gani aqgeu gar ya ir, aqgeu gar ya janr ir khawfni, nawr ngaq nae jawr nae ngaq sheuq-eu mae laer siqnya ma. Teumirnae iqnan ngaq ha ngar aqgeu gar aqjeq ya janr ir khawfni, nawr aqlaf lafkhoer anaeq ma laer-eu, irlar garma yawqjeq navluf nawr ngaq hawpir naeqlaf laer-eu, heulof guiqlanq shar nae irdov le lawr. Nar heulof guiqlanq shar nae irdov ngae tiqjawr nuima lafkhoer lawr, yawqha lo keuv kar maqaer, teu aqjox nga, aqlawq lawq-aer laer zanr zanr kar nya aqlawq nyir deuq. Aerkhawfni aqgeu ngae nan maqkaq Miqyaer nae guiqlanq maqshar ni yawqha irdov ghae nar, tov tiqjeq, aqjox-aer paq ngaq nyir deuq, tov tiqjeq siqlar mir-a lawr. Ngar Awr jeq lawr nuinoeq heugar khoer, โอ้ ความวุ่นวาย ความสับสน เอย อะไรทุกอย่างมาหมดเลย yawqjeq navlar jir nya aqnyir deuq teu nar laer par, awr jeq lawr par noeqkhof-ir ngae, awr laer, ngar maqoedov ngae ngar Miqyaer-anr guiqlanq maqshar nya lawr, Miqyaer nae maqngaeq cawq nya lawr laer lawr. Heulof ghae aqnyir deuq lawr nar-ir mirnae ghawqmya pov khoer bav garmanr yaerdawq khawqnymr nae irdov nae bav garmanr kaq-ir ghae geufni irkeuv ngae, awr ngar guiqlanq maqshar nya lawr, khoerngae yamq-anr nae noeqlar nae guiqlanq shar khawf jav maqdeq nga de laer lawr nar-ir mirnae, aerkhawf ni tiqnan garni maqshar ni irlar khoergar khoer lorkeur maqcoeq nga nar-aq laer ciqaeq khawf jav. Ngaq gharduq heulof puq haw mawr haw dzer maqdeq nyir deuq. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae nga nar Miqyaer ngaq nae jawr-eu mirnae, Miqyaer ngaq-anr hawsav naeqlaf mirnae, lavtanq lavnar gar gardeuq maqbi keuv-ir-a lawr nar-ir mirnae, heu khawf ni aqjox-aer paq nga, ngaq nae janr-ir maqngeur lawq nyir deuq. Aerkhawf ni aqdui ha maqjanr-ir khawf ni aqcawq aqdui ha tiqkawv lof garma tiqkanr tuvlof-euq zmq mirnae lawr nyir deuq. Khoermirnae vuiq laer lar. Aerkhawf ni ngaq-anr maqcoeq lar mir maqgar lawr nar-ir mirnae ghawqmya pov ngar khawf ni heulof ya tanqpuq ma. Aerkhawf ni yawqjawr navluf heulof pyeuflar ngae, guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer ngaq-anr arjeq lo heumawr nae maqbi coeq-eu maqngeur nar khawf ni, arjeq lawr uqbaqtiq hawq narni laer maqbi pyeuflar-euq laer guiqlanq shar le lawr nar-ir mirnae, aqjox lof ghae lawr khawf ni aqdui ha Miqyaer nae tsoftsaf tar nae Miqyaer-anr, Miqyaer naeq-aer can nar khawf ni irlar-eu yawqjeq navluf Miqyaer anaeq jawr nae, Miqyaer aqdui ha-anr hawsav naeqlaf-awr nae aqdui ha Miqyaer naeq-aer-eu guiqlanq shar nae ngaeqcawq-awr nae irdov nar, heu-aq aqduimaf gharduq khawf ni nuima sar-awr nae Miqyaer aqduimaf naeq-aer jawr nae yawqjeq navluf shawqsheuq ni aqduimaf-anr gharduq janrnaeq laf mae lawr Miqyaer lawr nar-ir mirnae, naqba tiq-awr le anrma-ar lawq nyir deuq lawr Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq khoergar khoer tiq, guiqlanq shar-eu garkawv narhaq-eu dawq-ar lawq. Guiqlanq shar-eu garkawv narhaq-eu dawq. Aqjeq nga nar, tiq toeq tiq aqjeq nga nar guiqlanq shar-eu laer aqjeq la? Guiqlanq shar-eu laer aqjeq la? Aqjeq nga nar Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqsurba aerlaf ma lawq nyir deuq, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar-ir mirnae aqdui ha Miqyaer naeq-aer heu aqdui ha hawr nae Miqyaer naeq-aer tsoftsaf taq-awr nae aqdui ha aqjeq mawf le aqjeq loq le laer Miqyaer tanqshar-eu teugar teu-aq, aqdui ha hawr nae Miqyaer naeq-aer ya ngaeqcawq taef mae lawq nyir deuq. Khoermirnae aqdui ha iqnan aqjeq tanqpuq-ir le, laqkhaq caer aqjeq ya nya maqngeur nar aqgeujeq noeqshaq nya. Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq nae aqda-awr iqnan ngaq-anr heulof nya le, ngaq-anr nuima maqsar nya, aqjox nya, Miqyaer-or laer-eu ngaq-anr ghaq nuima paer nya, ngaq-anr heulof maqpyeuf mawf nya. Khoermirnae ngar nawq-anr tanqsar lar ma. Nawr-aq ngaq-anr nuisar bifnaeq nya-eu Miqyaer mae laer ngaq-anr nuima paer-eu gar khoer lavtaq naeqlaf, ngaq-anr heulof maqpyeuf mawf nya laer heugar heu-aq lawq. Khoermirnae Miqyaer nae dawq ngaeqcawq laer aer-eu teu-aq, aqdui ha teu arnavni-euq siqdir-ir jav taq nga lawq nyir deuq. Arlawq nar-ir mirnae Miqyaer aqduimaf nae yawjawr navluf dawqpae taeqni jawr nmr-aq nyir deuq. Aerkhawf ni ghawqmya ghaq ghawqmya pov Miqyaer nae garmanr kaq-ir-awr nae yawqha gardzaq garkawv khof laf ngae hawkhof laf ngae, mrlar nae hawkhof laf ngae, or laer ngar Miqyaer nae garmanr kaq-ir taq-eu teunav nar kaq-ir taq laf laer aqdui ha khoerngae hawr nae maqngeur nar maqmawr lar arlawq nyir deuq. Khoermirnae aqdui ha gardzaq garkawv jav ngae taef-aer-euq Miqyaer-or, Aqda-or, ngaq cawba naeqlaf laer taef maqbi aermawf nya arlawq nyir deuq. Khoermirnae ngaeq-aer jeq ngae-aer aqdui ha laqkhaq caer-eu jeq jav nar ngar jeq yawqha aqda-anr ya aernaeq nga teu laqkhaq caer tafni lawr. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba naeqlaf mirnae ngar ngaq pyaeq aqyawf jir maqaer, ngaq-euq gharduq maqaer, ngar laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof ni ya ma laer. Khoermirnae heu khawfni Miqyaer-anr jaceuq-eu tiqjeq mae. Nar Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu tiqjeq pyeuf mae lawr nyir deuq. Nar haeq lawr arlawq Miqyaer nae dawq ngaeqcawq aqdui ha guiqlanq shar ngae maqaer, yufkhav ngae maqaer, sanqbof jawr-ir ngae maqaer, maqngeur nar aqdui ha ghaqnaq naq ngae maqaer, aqdui ha Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-a aqdui ha guiqlanq sharluf mae. Yawqjawr navluf Miqyaer aqduimaf dawqpae jawrle-awr nae, aqbur aqli-or, nawr aqjeq noeqshaq jav le, aqda jawrgar yur nae lar-awq. Aqdui ha sawv cur luf-a lawq Miqyaer lawq. Nar-ir mirnae heu taqngaer de nyir deuq de arlawq. Nar-ir mirnae Miqyaer aqdui ha naeq-aer garmanr maqkaq-ir ni jawr, dawqpae taeqni jawr mae nyir deuq. Khoermirnae aqsurghaq garmanr kaq-ir nga aqdui ha Miqyaer naeq-aer aqdui aqda naeq-aer garmanr kaq-ir taq-eu aqdui ha de arlawq Miqyaer maqnga. Khoermirnae Miqyaer aqyawf tiqgar jawr nae yawqjawr navluf aqyawf aqlaf laer mr nga-awr nae aqdui ha-anr byarcuf mawf-eu yawqjawr navluf Aqda Miqyaer tiq ghaq taef mae. Khoermirnae, ghaq bimawf mir-a, ghawqmya ghaq nawqha laqkhaq caer ngae, Miqyaer nae garmanr kaq-ir taq-awr nae taef nar, ghawqshar shar-aer ghae lar, gardzaq garkawv dovlar ngae taef, Miqyaer ngaq cawba naeqlaf siq laer taef, maqbi pyeuf mawf nya lawr nyiq deuq. Khoermirnae, yawqjeq navluf Miqyaer aqdui ha aqjeq tanqpuq laf la, aqjeq loq la, Miqyaer tiq ghaq siqnya taef mae. Khoermirnae, aqdui ha Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu heugar heu taqbyaer aer lawq. Ok, aqgar tiq teu nyiq aqjeq nga nar, guiqlanq armyan shar-eu tsaqlaq. Guiqlanq armyan shar-eu tsaqlaq heu aqcawq nae-euq narhaq-eu dawq lar nyiq deuq nar, ghawqmya ghaq lof-aer armyan shar-eu tsaqlaq nar guiqlanq shar-eu teu. Maqngeur nar, ngaq nae siqnya nar beu, uqcif paw yufkhav ler ngae tiqpov, uqcif paw tmr ngae tiqpov, heulof guiqlanq shar taef ma ngar beu, ghawqjaq jaq ngae maqjaq ngae tiqpov laer lawr, uqshawq narghanr uqcif laer nga lawr. Heugar deuq aqjox-aer taq nga nar, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Yawjawr navluf guiqlanq shar-awq nyir deuq. Nawr ghawqjaq jaq ngae maqaer, nawr gar mr ngae maqaer, aqjeq jawrluf ngae maqaer, shar ngae maqaer, shaq ngae maqaer, maqngeur nar khawfni nawqha aqmuiq muiqluf ngae maqaer, nawqha sanqbof jawrluf ngae maqaer, yawjawr navluf aqmyanluf guiqlanq shar-awq laer aertaq nga nyir deuq. Guiqlanq shar-eu teu-aq, yawqjawr navluf shar nya nar, yawqjeq navluf shar nya nga. Miqyaer-euq aqdui ha mawf-eu jeq lof-eu jeq aerkhawfni, aqdui ha mawf-eu jeq lof-eu jeq khoer shar-euq khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu gar shar maqlor laer haer hmq aqdui ha ya caer paf lar nyir deuq. Khoermirnae, nawqha ni guiqlanq shar-eu teugar teu, yawjawr navluf shar-awr nae, yawqjeq navluf Miqyaer-anr shar-eu teugar teu tsaq mae de nyir deuq de. Aerkhawfni, Miqyaer nuima tsaq-eu hawr nae Miqyaer nuima maqtsaq-eu khoergar khoer, Miqyaer aqyawf aqduimaf gharduq, aqduimaf-anr aernaeq laf mae, aqduimaf bisiq nya mae arlawq. Khoermirnae, aqgeu ghae yaq-anr parya shar nga siq nar, uqshawq yawnav-aer shar-awq. Uqshawq yawnav-aer shar-awq laer nga. Shawq yawnav, ngar ตี 5 nae yawtur, ตี 4 nae yawtur mae lafkhoer, par tir ya mirkuir naeq nar kha, narma maqdov lar minav nae yawtur mae siq laf. Nawr har turlar ngae, uqshawq paw nawr turlar ngae khoerngae, tiq-ar nae yawqha uqduq laer yurdaq nar, nae tiqjeq maqjanr ir siq khoer, guiqlanq shar-eu, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, mircif mirlanq ni nawr ngaq ha nae tsawrnae sheuqghae naeqlaf, guiqlanq huiqma ngaq ha saf bi ghawr naeqlaf iqnan, guiqlanq huiqma ngamaf-anr aqjeq-aer paq nga, maeqnui nae yawmuiq jeq bimawr lar, yawqha yawqjir yawmuiq paq-aer yawmuiq jawrshar dov bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma maqngeur nar khawfni, saf ghawr ghawr bifnaeq naeqlaf-euq guiqlanq huiqma Miqyaer te. Heu, uqshawq paw turlar ngae, uqshawq yawqnav-aer shar-awq. Uqshawq shar ngaq nar aqyawf nar, uqcif paw khawfni shar-awq laer taq ngaq nyir deuq arlawq nar. Khoermirnae, uqshawq maqaer, narghanr maqaer, uqcif paw maqaer, yawqjawr navluf yashar-eu mae arlawq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq laer aertaq-eu, เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน laer taef maqngeur lawr nyir deuq. Jawr navluf aqdui ha yamq dovlar nae tiq yamq taqdov taq-awr nae yawyamq navluf gar guiqlanq shar teugar deuq, aqyaer huiqdzaq nyir deuq ghaq bimawf mir-a lawr, ghaq bimawf mir-a. Arsaq saq-eu dawq-anr nar aqjeq nga nar, dzaq-eu laer ghae ngae shar-awq. Ghawqmya pov haeq laer nga nyir deuq lawr, aqdui ha beu har-anr mur ir nya mir-a lawr. ไปห้าง บิ๊กซีเอย โลตัสเอย หรือแม้แต่กระทั่งกับ แม้ เขาเรียกว่า เซ็นทรัล laer jav nga. ไปกินข้าวใช่ไหม ghawqjeq dzaq-aer ghanr ghawqjeq-aer guiqlanq shar teugar aqcawq Kalizaq taef-aer jawr maqngeur nga teu nyir deuq lawr. Aqdui ha tov jav-eu khoer nar aqcawq nae yanuir keuv-ir mirnae lawr nyir deuq. Aerkhawfni, nuir ir ngae ghawqjaq maqdzaq siq-aer aqdui ha guiqlanq yashar-eu nyir deuq. Guiqlanq yashar-eu khoer nar, tiqghaq navnav aqjox-aer nga nar, myavnuiv pyaer nae lawr, yawqha nuima lafkhoer taef guiqlanq shar lawr laer khawfni maqaer dovni lawr, nuima lafkhoer shar lawr, yawqha guiqlanq nga de. Haeq lof shar nga nyir deuq. Miqyaer tov shar laer aertaq ma nga nyir deuq. Safdawr jeq maqnga. Nar-eu mirnae, Aqjeq mirnae ngar heulof aerlaf nga nar, dzeurlaf ngae, ngar Miqyaer-anr deuq nar maqsiq nya lar ngae, heulof janr haw-euq mirnae aer laer nyir deuq, aqjeq mirnae shafdawr maqsiq nya laer aqnymr hawr nae heulof nya lawr. Aqjeq mirnae lawq lawr maqsiq ngaq-anr khawfni, oejeq lawr yawqhar yawqha khawfni noeqkhof-eu nga lawr. Shafdawr jeq maqngeur beu ler ta laer lawr. Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu, dzaqdzaq dawrdawr bif bif laf-eu heugar heu Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu teu, aqjeq mirnae-euq shafdawr nya laer, aqnymr-anr yawqhar yawqha huiq khof-eu nga, ghawqshaq shaq-aer gha lar nya nyir deuq-awr lawr. Nar khoermirnae, aqnymr nar aqgeu gar ir khawfni aqkaq pawnae khawf guiqlanq shar, baqmaf-aer ir mirnae lawr nyir deuq maqngeur nar khawfni, yawqha yawqha taeq taef shar nar khawfni garmaf-awr nae Miqyaer guiqlanq, ขอบคุณพระเจ้า Miqyaer guiqlanq huiq khof-awr nae dzaq-eu khoergar khawfni, คือมันเป็นเรื่องปกติ tiqjeq shafdawr jeq maqngeur beu nyir deuq lawr. Heu nar aqdui ha Miqyaer nae-anr guiqlanq huiq khof Miqyaer nae dawq ngaeqcawq tiqjeq pyeuf mae nyir deuq lawr. Nar khoermirnae, aqdui ha aqgeu gar ir khawfni maqngeur nar, aqgeu gar ir nae yawqha yawfjir nae ir maqaer, yawqha cawq nae ir maqaer, dzaq-eu laer ghae ngae, guiqlanq shar-eu taqngaer de nyir deuq de lawr. Shafdawr jeq maqnga. Khoermirnae laqkhaq caertavni Miqyaer guiqlanq huiq khof nae dzaq-eu lawr. Nar, yawqha cawq-awr khawfni, yawqha cawq khawfni heulof ghae jawr nar khawfni ghaq bifnaeq-awr lawr. Aqdui ha shafdawr jeq maqnga laer heugar heu-aq, Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu aqdui ha Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu tiqjeq pyeuf mirnae lawr nyir deuq lawr. Nar, tiqdeuq smr guiqlanq aqgeu gar shar-eu tsaqlaq lawr. Guiqlanq aqgeu gar shar-eu tsaqlaq tif yawqjawr navluf, aqsur aer maqlawr nyir deuq yawqjawr navluf yashar-eu, uqshawq paw taef maqngeur, narghanr paw taef maqngeur, uqcif paw pav taef maqngeur nyir deuq, yawkhav ler ngae taef maqngeur nyir deuq. Aqdui ha heu tiqnmr nmr gar ni naqli turlar nar, uqshawq turlar nar, armyav laf yajawr nga heu. Yawqjawr navluf guiqlanq shar-eu taqngaer nyir deuq. Tiqpawf nav aqdui ha guiqlanq shar-eu teugar tae, hawq arjer maeq jir nae lawr nyir deuq. Ur, jeq ma jeq tser jeq yar jeq yeur taq-awr nae ส้มตำ oe, ไก่ย่าง oe, hawq maeq maeq lar taq nae yawqjeq navluf tiqpov taef-euq guiqlanq par shar ma-aer nae luf mae nga nar. Dzaqjir keuvlar nae ur ngar guiqlanq maqshar nya ur-e laer. Aqjeq bae haerdov lef nae-euq taqgeur siqde ngar guiqlanq maqshar nya siq da Miqyaer laer ngar haerdov lef nae-eu jeq ma de, tov maqjanr nya nyir deuq. Khoermirnae aqdui ha aqjeq laer aerlawr khawf nae, aqgeu jeq janr maqkaq guiqlanq jir ter yashar ma. Khoermirnae, heu nar aqduimaf yajanr tiqjeq mae arlawq nar, yawqgar navluf, sheuqba aerlawq yawqgar navluf, aqgeu gar jawr maqkaq aqdui ha อยู่ท่ามกลางกับคนที่ไม่เป็นคริสเตียน ยิ่งคนที่ไม่เป็นคริสเตียน Kalizaq maqngeur gar ghanrcae jawr nar ngar jeq ngaer jeq ngaer aqdui ha yaplavkav nae nga khoer, aqdui ha guiqlanq shar nae aqyawf ha gharduq sharcaw-anr aqyawf ha, aqyawf ha-anr Miqyaer jawr paw kurkhof laf nya. อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางนะคะ Nar khoermirnae, shafdawr navmaqtser-aq aqdui ha guiqlanq shar-awr nae, yawqgar navluf aqgeu gar jawr-eu maqkaq, ngaeq-aer jeq ngaeq-aer-euq Kalizaq maqngeur nar ngar jeq ngaeq-aer jeq ngaeq-aer paqkav lawr, Miqyaer-euq guiqlanq dawq maeqnaeq nar, Miqyaer nawq-anr gaq mae de, lorlor mae de laer guiqlanq shar caw naeq deuq ngar jeq haeq laer muiq nga nyir deuq lawr. Yawduimaf-aer muiq tiqjeq-aq, ngar mirnae aqdui ha เป็นตัวแทนสาวกของพระเยซู mirnae aqdui ha มีโอกาส aryamq jav nar, ถ้าเราได้มีโอกาสไปเที่ยว lafnyir paw ir nae, yawqha Kalizaq maqngeur deuq yamawr coer nar ngar jeq มากกว่าที่ shafdawr-eu lawr, shafdawr navmaqtser-aq, guiqlanq shar caw naeq-eu Miqyaer jawr paw uvlar laer kurkhof heugar heu aqdui ha-euq gar tiqjeq pyeuf mae nyir deuq lawr. Khoermirnae, shafdawr navmaqtser-aq aqdui ha Miqyaer jawr paw saflar Miqyaer nae garmanr kaq-ir taq-eu deuq-anr kurkhof laf-euq teugar teu aqdui ha gar ma lawr. Nar mirnae, aqjeq janr lawr khawfni Miqyaer-anr guiqlanq shar taqngaer de nyir deuq de lawr. Smr jeq tiqjeq jeq ngar nar, ciqcur savni ghae gar ghawqmya pov aqdui ha baqmaf tsawrhaq yawmya gar jawr maqngeur nar, องค์กร tiqgar ir maqngeur nar, muqbar taef lar muqbar maqdur ler mir-a lawr. Tiqpov tiqpov maqdur ler mirnae guiqlanq shar ngae mae-a. Maqngeur nar khawfni yawqha taef tsov ngaer ni ciqcur savni ghae gar ir-awr nae, Miqyaer nae aryamq siq mir aqduimaf yawqjawr navluf Yeqsur aqjeq dzawgeuf nga nar, aqyawf Miqyaer nae-aer aryamq zmq ngae, aqyawf taeq tae-aer ciqcur safni ir nae, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq nar, Sanqpaq Yeqsur Aqda Miqyaer nae-euq guiqlanq shar-awr nae dawq ngaeqcawq ngae, 10 peu taef mae laq? 20 peu taef laq? Maqkawf kuir tsawrmawq, maqboftaq-ar lawr. Aerkhawfni, ghawqmyanrni guiqlanq shar mae. Khoermirnae, ghawqmya pov ngaq ha-euq yaerdawq khawqnymr gardeuv jawr yaq deuq khawfni guiqlanq bishar, hawqjaq jaq-eu bishar maqngeur nar khawfni, aqgar uqduq tanqnymr le anr ngae guiqlanq bishar caw maqngeur nar, tsawrhaq jawrsar maqdov deuq tsawrhaq-anr khawfni guiqlanq bishar caw deuq aqyuif aqnyir deuq. Yawnyir nymr laer shar le. Tiqpov navnav yawqha laer หัวข้อ bifnaeq-awq lawr. Aqjeq yaerdawq khawqnymr jawr-eu yaq deuq maqaer, sheuqbuf jawr yaq deuq maqaer, maqngeur nar-euq yaerbof jawr yaq deuq, เจ้าหน้าที่ deuq, jawrsar maqdov deuq-anr guiqlanq shar caw laer ngae, khoerdeuq maqshar anr-a siq. Jaer tiqjeq laer par shar-ir nga nar, nar-aq, armyanluf khawfni, aqyawf tiqjeq taer hawq lof shar gharduq aqjeq yamr yashar maqkaq laer lawr. Ngaeq-eu maqmuiq-a la nar maqmuiq maqnga nyi deuq. Aerkhawfni, tsaqtsaq ni-aq, aqyawf ha nae-euq หัวข้อ bifnaeq-aer nae bishar-eu gharduq maqshar tsaq nya lawr nyi deuq. Nar Aqjox-aer maqnga. Ciqcursav ghae nar ngar jeq maqpar-eu jeq paq nyir deuq. Haeq laer yufkhav ghae paq. Heu nar ngar paeq yaq deuq aer le aer lawr, yaerdawq khawqnymr jawr yaq deuq. Mirnae-eu, irkanr jawr nae haw deuq khawfni, heulof maqjav paq-ar lawr nyir deuq-ar lawr. Nar-eu mirnae, ciqcursav ni ghae gar ir nae guiqlanq shar deuq ngar jeq ngae jeq ngae, Miqyaer nae-aer tsovtsav taq-awr nae, Miqyaer nae-euq aqjeq ngaeq mawf nya laer heulof ya ngaeq tiqjeq-ar lawr. Nar, aqgeu jeq-anr aqgeu deuq-anr jawr nae shar nya nga siq nar, nymr. โรงเรียน jawr aqgeu gar khawf jawr nymr, nymr tsaq pov-aq, nymr jawr nae khawf guiqlanq shar nya. Guiqlanq shar-eu teugar teu-aq, โรงเรียน taer maqngeur, maqngeur nar khawf ciqcurni gar taer maqngeur, nymr jawr nae khawf, aqduimaf nymr jawr nae khawf shar nya, aqcawq nymr jawr nae khawf shar nya mae nyir deuq. Nar-eu mirnae guiqlanq shar arsaq saq nga nar, uqduq tanqnymr ir nae guiqlanq shar-eu. Aqnymr yaq, ngar paeq yaerdawq khawqnymr yaq-anr par ghofkhof lar maqnyir deuq-ar lawr. Larvi lawqmur dzaw ngae, ghawqmya pov ngaq car larvi narhaq haw-aer lawr. Yawjeq maqjeq ngae ปิดเทอมเล็ก laf ปิดเทอมใหญ่ laf laer uq-ir ngae, yawqha-euq muqbar yawqha uq-ir nae-euq jawrnan ngae nae guiqlanq shar-ir yaq nga nyir deuq. Gardeuv jawr nar beu, aqjox-aer paq nga, เป็นกฎระเบียบที่จะต้องเดินตาม yanrtaq khoftaq jav mirnae ya cantae-eu ya janrcaw-eu jav mirnae, maqjanr caw nar, yawlaeq tiqjeq mirnae lawr nyir deuq. Aerkhawf ni aqyawf ha yaerdawq khawqnymr nae piqtaeq-aer nae uq-ir nar, yawqha Irsaqlaq jav nga khoer, janrmawf janr maqjanr mawf janr laer. Aerkhawf ni ngar paeq-eu yaq yaerdawq khawqnymr nae-euq haqmae nae yagaq nar, aqyawf ha piqtaeq-aer nae uq-ir nar nmr, uqduq tanqnymr khawf maqle nga. Aqjeq mirnae maqle le laer nar khawf ni, aqjeq aerkhof laf nga laer siq ma nyir deuq. Tsawrmawq tsawrkhav taef nga jeq, yaqkuq maqjawr nga jeq, dawqcar khawf nae aqjox ghae dawqcar taef maqsiq jeq, laer aerkhof laf nga nyir deuq. Nar-eu mirnae aqyawfmaf-anr ghaq aqjox bifnaeq nga aernar, teumirnae nawqha yaqkuq deuq ledav-awr nae sheuqghae tsawrhaq yapyeuf-awr nae nar, guiqlanq shar nya, dawqcar sheuqghae maqngeur nar guiqlanq shar caw, nawmaf-anr nae jir te danq yabae nga laer heulof-aer naeq naeq lawr. Nar-eu mirnae aqjeq par aerkhof laf nga laer nar, aqyawf ha maqjanr nya gar nar laer aerkhof laf lawr. Heu nar, ngaq-euq calanr bi nae aer ma lawr. Nar-eu mirnae ghawqmya pov yaq deuq yawqha-euq ความมั่นใจ khoer maqjav nga nyir deuq lawr. Maqjanr nya nya laer tae noeq nae, nar-eu mirnae maqjanr nya nya laer noeq-eu baqda bar nae maqmr caw-euq khoer lawr nyir deuq. Tsawrhaqzaq nar ghawqmya dzerdzaq nae jav nga. Maqmr nya nya laer gar nae janr nae-euq, janrnya-awr nae-euq, mrcaw ghae nae-euq สุดท้ายก็คือ janrnya shawq lawr nyir deuq. Aerkhawf ni nyiq jeq tiqjeq nga laer nar, maqmr nya nya laer nae-euq, maqmr ni byaerdzae-awr, pyaeqjuq ghae-eu. Aerlof nga, yawqha maqjanr haw nga lawr nymr deuq. Nar, smr jeq tiqjeq nga aqjeq nga aernar, maqjanr nya nya aer lof-aer tiqjeq maqjanr ni-eu, tiqjeq maqcawba ni, ไม่มีส่วนร่วมอะไรในคริสตจักรเลย Irkanr of-ir nar jeq janr nga nar โทรศัพท์มือ tur khawf maqtur, yawqha aqma aqda nae-eu khaer-eu garkawv maqir, haeq hmq ma nyir deuq nar mirnae, aryaer huiqdzaeq-eu aqyawfmaf-anr gharduq jeq nga nar, naqgaq, Facebook, aqnymr, heudeuq heudeuq dir. Khoermirnae, aqyawf ha-anr ghaq ya caw bif-aq nyir deuq lawr nar mirnae เพลงพิเศษ carler, sarkir khamq ler, nar lerdav-awr nae yawqha sheuqghae ler teugar teu aqyawf ha gharduq khawfni jawr-eu tiqjeq pyeuf nga lawr nyir deuq. Khoermirnae, maqjanr nya nya, shafdawr nya laer aer teugar teu-aq, aqyawf ha, yawqhar yawqha noeqnoeq-eu aer taef-a nyir deuq nar mirnae, aqdui ha aqma aqda deuq ghaq ya caw bif naeq-a. Jawr, dui tanqnymr le ma, saqlaq ha deuq-anr uqduq tanqler-awr nae aqdui ha saqlaq ha deuq-anr cawba naeq ler ma, aqjeq cawba paq-aer ghae nga, aqjeq cawba jeq jav la laer lawr. Nar, guiqlanq shar caw-awr jeq jav nga nyir deuq. Nawq ha sarkir khamq ler nya nga. Maqngeur nar khawfni dawqcar พิเศษ carler nya nga. Khoermirnae, heugar heu nar, aqdui ha yaq irkanr khoflar ngae, aqdui ha jeqter maqaer naeq ni sheuq-aer nae maqle nar ngar dzaeq, aqcawq nae aerlar nae maqpar le-a nyir deuq. Nar khoermirnae, ngaqbif mawf mir-a yawqha yaq deuq hawq-anr par bijawr-ir nae irkanr piqtaeq ngae ghoflar ngae, arzaq Miqyaer nae zmq khoergar khoer, hawr nae-euq โทรศัพท์ naqgaq nae zmq khoergar aqgeu paw jir dzaq-anr, jeq kan dzaeq la laer lawr. Nar mirnae, myaqmyaq ni nar, naqgaq-anr haw-eu Facebook haw-eu myaqdzaeq taef-a. Heulof jan mir-a ngaq-anr ni aerkhawf ni, aqjox ghae nae aqdui ha yawqha yaq oeqpaq oeqma deuq-anr cawba-awr nae, dui tanqnymr lar-awr nae guiqlanq shar yawqha-eu เป็นตัวแทนของหมู่บ้าน ของคริสตจักรในการขับเคลื่อน arlawr nar mirnae, Kalizaq armur huiqlar manrlar nyani aqdui ha-euq yawfjir nae danq nya bae nga arlawr nyir deuq arlawr. Ok. Tiq te oe aqjeq nga nar, guiqlanq armyanni shar-eu tsaqlar. Sheuqbaq aer maqir nar, guiqlanq armyanni shar-eu tsaqlar. Aqdui ha ghawqmya pov guiqlanq shar-eu teugar teu, yawqjawr navluf aqyawf tiqkawv lof sharluf durler mya taef taef ghawq Miqyaer ngaq-anr tiqjawr-iq maqtawf khawf naeq naeq nya ler. Aqjeq mirnae sar sar par shaq-eu deuq laer lawr. Aqmyanluf khawf aqyawf tiqkawv taef yashar bae nyir deuq. Aqjeq mirnae lof yashar laf nar, aqdui ha nae shar laf-eu khoer Miqyaer aqduimaf-anr maqaer khof naeq lef-eu khoer, Miqyaer aryamq maqtsaq lar mir-a laf. Aqlof yanoeq nga mir-a. Maqngeur nar khawfni yawqha nae shar-euq khoer maqtsaq mirnae laf. Laer nar mirnae aqdui ha guiqlanq shar-eu teugar teu nar maqngeur nar khawfni guiqlanq shar-eu lawr nyir deuq. Aqjox nga nar, ngaeq-aer jeq ngaeq-aer-euq tiq-aer taef shar nar, ur ghawqmya ghaq shar nya-ar jav-a. Aqjeq pyeuf teu nav mar nar-euq guiqlanq shar teu mr ya shar laf. Aerlof noeq khof jawr. Aerkhawf ni tiqghaq nav nav guiqlanq mawrni shar nae-euq aqcawq maqya ler khof jawr-a nyir deuq. Nar mirnae ต้อง balance กัน arlawr tsaqtsaq ni-euq maqmeur maqmeur ni maqngeur nar, yawnymr nymr laer taef maqngeur ni ya hawtsaq-ar naeq lawr nyir deuq. Aqdui ha Miqyaer nae guiqlanq shar, Miqyaer nae ngaeqcawq-eu teugar teu-aq, yawqha geufmawf-eu jeq yawqha loq-eu jeq shar-eu baqda garnae laer-euq yawqha nae maqnoeq taq lof-aer buq-aer laer ir-euq maqngeur beu nyir deuq. Nar mirnae aqdui ha guiqlanq tiqjeq shar laer aer ngae, aqdui ha laer lar tsof-ar ngar guiqlanq heu ya shar caw-a de laer nar khawf ni noeqtaq-ar nae lawr, ngar heudeuq shar mawf nya, heulof jeq mawf nya, Miqyaer nae, Miqyaer heujeq bi aer jeq mawf nya. Miqyaer-aq aqdui ha maqshar minav nae aqyawf siqnya jir mae, aqjeq sharlar lar nae. Aerkhawf ni aqdui ha ngaeqdov lef-eu shardov lef-eu teugar teu Miqyaer heugeuf mawf nga nyir deuq. Khoermirnae Miqyaer-aq yawqjeq navluf siqnya-awr yawqgar navluf jawr mirnae aqdui ha maqngaeqdov minav nae Miqyaer siqnya jir mae. Khoermirnae guiqlanq shar-eu teu yawmanr maqaer yawnymr maqaer yawqha lof-eu jeq mawf-eu jeq maqngeur nar aqcawq-anr guiqlanq shar caw maqaer teugar teu dawqtsuif lawr nawq Miqyaer-anr nae aqjeq bi janrmawf nya laer khoer hmq-a. Nar mirnae, aqjox aer paq nga, yawqha nae nyaef-aer jeq ngaeq-aer-euq shar nae ghawqmya khof ghawqmya lav ngaeqlar nar ngar dzaeq khoer Miqyaer nuima tsaq nar, armyav pov, armyav khof, armyav lav khawfni shar-eu maqsmq-a. Yanyir deuq, khoermirnae, nawr danqbae ngae nae aer ma lawr. Yawqha nuima taqtsaq-awr nae Miqyaer tanqshar-eu teu, nuijan-anr nae shar-eu teu, maqya-eu tiqjeq maqjav. Miqyaer nuima tsaq-awr nae shar nar de, Miqyaer nae nuima tsaq nae shar nar, Miqyaer hawtsaq-awr nae aqduimaf-anr bifnaeq le. Tiqpov navnav aqdui ha nae guiqlanq shar-eu khoer maqya khoer, aqdui ha guiqlanq shar-eu maqtsaq mirnae mae. Maqngeur nar aqdui ha nae guiqlanq shar-euq khoer taf-aer muiqdzaeq dzaeq-eu Miqyaer aqdui ha-anr bifnaeq laf. Khoermirnae, ghaq bifmawf mir-a lawr, ghaq bifmawf mir-a. Guiqlanq shar-eu teu yawnymr maqaer, yawmanr maqaer, aqdui ha guiqlanq shar-eu teu gar teu aqmur maqbi nymr-a mawfnya lawr. Nar-eu mirnae yawqha aqjeq geufmawf nya laer Miqyaer tanqshar-eu teu gar teu tmq jawv ni, tmq jawr ni bi janrmawf mir-a arlawr. Ok. Tiqtoe nga. Aqjeq mirnae guiqlanq shar-eu lof-aer maqya-eu la? Sheuqba arcuiv ir-anr mae. Aqjeq mirnae guiqlanq shar-eu lof maqya laf nar, tiqghaq navnav aqjox-aer nga. Armar bu 10 khof dzaeq-aer jeq mae. Miqyaer guiqlanq shar-eu heu kawv taef-aer sharnoeq-eu 20 khof dzaeq-aer jeq mae, 30 khof dzaeq-aer jeq mae. Aerkhawf ni Miqyaer ngaq-anr tiqjawr-iq maqaer khof le nya le. Miqyaer bu maqjawr jeq nya, Miqyaer bu yawkhav taq jeq nya. Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer maq yawkhav taq. Miqyaer jawr mae. Aerkhawf nawqha laer of khof ler nae noeq khof ler haw maqnawq. Nawqha nae shar-eu teugar teu Miqyaer nuima tsaq mae laq? Nawqha aryamq tsaqlar maeq lor. Nawq nae shar-eu teugar teu mawflawf lof-eu nawq nae-euq aqdir aqmar loq-eu jeq mae laq? Aqdui ha nae haw-awq hawkhaeq, Miqyaer nae haw-awq hawkhaeq lof maqjeuq le aqnyir deuq. Khoermirnae, aqdui ha maqya-euq khoer-aq, tiv sharlaeq-eu mirnae, aqjeq mirnae-euq guiqlanq shar lof maqya laer nar, sharlaeq-eu mirnae, อธิษฐานผิด Aqdui-aq guiqlanq heujeq-aer yasar paq-aer aerkhawf ni, arsaq saqlaer ngae aqdui-aq guiqlanq maqngeur paw jirdzaq-aer sar mirnae, aqjox mirnae-euq heujeq laf nar aqyuif aqnyir deuq. Arlawr nar mirnae heu yasiq nya aqyuif aqnyir deuq nuima paer navmaqtser-a. Ngar guiqlanq shar-eu lof-aer shar tsaq mae, Miqyaer nuima tsaq mae lor laer aqlof yanoeq khof-eu nga aqyuif aqnyir deuq de. Nar nyiq aqjeq nga nar, iqbax mrluf-eu mirnae, aqyuif aqnyir deuq aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae darkawq lafyaq-anr kamq shir le khawf ni, iqbax mr-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mirnae, ghawqmya dzerdzaq ni mrluf-eu tsawrhaq jawrluf-a siq aqnyir deuq. Arlawr, ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer-eu Miqyaer nae garmanr kaq-ir nar ngar dzaeq iqbax deuq-aq, mawrpoeq-awq geugar byoe nga, lafghof-awq geugar pantaq nga laer, lafov yawkawr-aq, tiqghaq-ir nae maqpan naeq aqnyir deuq yawqha nae pan naeq taef mae de. Nar mirnae aqdui ha iqbax mrluf-eu mirnae mae. Guiqlanq shar-eu teu aqduimaf maqya-awr lawr. Smr jeq aqjeq nga nar, maqjan-eu mirnae, aqdui ha guiqlanq shar-eu teu gharduq yamaeq laer maqjan-eu mirnae, tiqghaq navnav, yaqyaq tir nga teu, sanqbof jawr paw, tsaq-anr paqtmq jawr nga teu, darbi-awr ngaq-anr lo tiq mawr yamawf nya ler, ngaq-anr lo tiq mawr bifnaeq laf sher. Nae aqjox jawr nae ngawq-ir nar ngawq khawf maqngawq nya gar. Maqngeur nar khawf ngaq-anr hubir tiq mawr yamawf nya ler. อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ขอกับพระเจ้า ไม่ใช่เป็นสิ่งที่พระเจ้าขอ Aqjox-aer paq nga, Miqyaer nuima tsaq maqngeur beu. Aryamq maqtsaq lar siq beu aqnyir deuq. Nar mirnae, yawqha nuinoeq yawqha nuikhanr taef-aer geuf-awr nae noeqdov laf-awr nae shardov laf-eu khoer maqngeur aqnyir deuq de. Arlawr, khoermirnae aqdui ha guiqlanq shar-eu teu pyeufler nya paq-aer ghae nuijan ya-anr nga nar, aqdui ha guiqlanq shar-eu teu ngar yamaeq laer, aerkhawf ni yawqha nae shar-eu teu gharduq maqya nar khawf ni sharcaf daef-a. Tiqnan-aq Miqyaer-euq aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer nawq-anr bifnaeq le taef-a. Muiqdzaeq dzaeq-eu jeq Miqyaer nawq-anr bifnaeq le mae. Nawq nae maqnoeq keuv-eu jeq nawq-anr bifnaeq le mae. Khoermirnae, nuijan khoergar khoer nawr Miqyaer-anr nuijan armyavni anr le laer. Maqjan mirnae teumirnae maqya-a. Guiqlanq shar taef nga deuq saqsaq deuq, อธิษฐาน Awr, ngar heulof shar nar aqma แต่ไม่มีความเชื่อ nuijan maqanr. Oe, aqjeq nga nar, miqsawr yawzaq maqtsaq maqdzoer ler-eu mirnae, iqdiq iqcae-aer aqda ghaq lir, yaqghaq-anr diq, aqma ghaq aqda-anr diq, aqda-anr baef-eu yawqha yawqjir yawqha yawmuir taq-euq maqjawr nya-awr nae, nyiq ghaq yawkaq tiqkawv lof-aer maqtsaq maqdzoer ler nya nar, aqjox janr nae-euq aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler nya nmr-iq. Nyaer jeq ngaer aqcawq navmaqtser yawqha paeya-eu yawqjir gharduq yawmuiq paq-aer daefmuiq-awr nae, yawmuiq jeq daefmawr naeq-awr yadeuq nawq-anr bi cantae-eu muiqdzaeq maqngeur nya lor. Khoermirnae miqsawr yawzaq ngar dzaeq yawduimaf-euq yawkhav khav-euq yangaeq cawq-awr nae, nyiq ghaq luf tiqkawv lof lar nae, tiqkawv lof bawqdzaq nae, ok, nawr pawpaq ir ngar lof janr ma laer bawqdzaq nae janr lar ngar dzaeq เป็นภาพที่สวยนะคะ Khoermirnae miqsawr yawzaq teughaq maqtsaq maqdzoer ler nar, guiqlanq shar-eu lof-aer maqya-a lawq. Khoermirnae miqyaq miqyaq-eu jeq shar, haqjir-eu jeq shar, nawr aqjeq mirnae teu jeq shar, aqjeq mirnae ngaq nar gardzaq garkawv taef dovlar, maqtsaq maqdzoer ler nya mirnae, aqcawq-anr iqbax maqpyaeq naeq-eu mirnae, guiqlanq shar-eu khoer maqya. Aqyuif aqnyir deuq, ngar Saqkir arcir cuiv kaq mawf nya-a lawq. Dzeurlaf ngae ngaq nyir-aq, ngar ngaq pyaeq smq maernmr jawr-aer lawq. Aqbur taef-a lawq, ngaq pyaeq nar aqbur taef aqli tiq ghaq maqjawr nar, dzeurlaf ngae ngaq nyir aqnyir saq ghaq yawf pyur-eu garkawv nae-euq nuima lavnar naeqlaf nya-a lawq, ngaq-anr lawq. Nar mirnae tiqjawr tov lof maqjanr naeqlaf haw mirnae, heulof par pyeuflar mirnae, ngaq gharduq khawfni nuima yawtuif ma paer nya lawq. Heu mq nar ngar tsaqtsaq-ni aer ma. Aqjeq mirnae nga nar, tov lof janr nar pyur arciv taef maqngeur beu nyir deuq lawq. Nar mirnae ngaq-anr khoer nga yaq-anr nuima paer-eu khoer maqsuf ir-awr, khoertaef maqngeur-eu aqjeq nga laer aernar, iqbax maqpyaeq naeq nya nya, yawqha-euq aqnyir lawq. Aqjeq mirnae tov lof janr naeqlaf teu laer lawq. Dawqpae jawr lawnmr-eu aqjeq irkeuv lawq maqsiq lawq. Nar aerkhawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqnymr nar Miqyaer nae ngaq lavsav taqnaeq jir mir-a lawq. Aqjeq mirnae nga nar, yawqha nae aqjox-aer paq nga, aqyawf ha khawfni heulof pyeuf mawf-awr nae pyeuf janr-euq maqnga, heulof janr mawf-awr nae janr-euq maqnga-a lawq. Nar mirnae ngaq gharduq nar tsaqtsaq-ni armyav siq nga, oeqsiq ngaqsiq laf laer jawr-aer lawq nga. Teu yawqha nyir iqbax maqpyaeq naeq nya lawq. Teu baqda baqnae nar mirnae, aerkhawfni aqnymr nar Miqyaer guiqlanq khawf khawf mawfnya. Aqjeq mirnae nga nar ngaq nuima paer-euq iqbax yawqha nyir-anr aqjox-aer nae khawfni maqpyaeq naeq laer aer-eu ghae, Miqyaer nae lavsav taqnaeq laf nya-a lawq. Nar aqyawf-anr khawfni yawmuiq paq-aer nyaeqcawq naeq-aer nae aqyawf-anr khawfni ghaq bifnaeq ma-a lawq. Nar heu nae nar laer tov lof taqpar janr laer lawq. Nar nuima paer mya laf-aer nar aqyawf khawf dawrcoe aernaeq ma lawq. Nuima paer mya laer lawq. Tov lof janr naeq laf nyiq pov, tiqpov taef maqngeur mirnae nyiq pov pyeuf keuvlar-euq mirnae, mirnae yawduima-euq narlar nya-a lawq. Nar mirnae aqyawf khawfni laeq-ir mya laer aqyawf gharduq khawfni siqler-awr nae aqnymr nar aqyawf khawf aqawr jeq pyur khoer gawr khoer yawqha nae lavcaev jir-euq khoer yawqha-eu aryuif nae gar aqyawf nae ngaq nyir tiq ghaq bar jawr-a siq-a lawq. Aqyawf nyaf maernmr mae. Khoerghaq nae khawfni khoerghaq nae cawba naeq jir nga-a lawq. Nar mirnae khoer khawfni Miqyaer guiqlanq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr yawqha pyaeq yawfjir nae yawfjir pawnae zmq-awr nae cawba naeq-euq lawq. Nar mirnae Miqyaer tersar gaqle-eu sawrsaqlar ngaq-aer-eu nuima paer paer taqpar jawr laer aer-a lawq. Nar mirnae Miqyaer nae ngaq lavsav taqnaeq laf mirnae Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq mawf mir-a lawq. Ghawqmya ghaq ngaq lof jawr nar, ngaq lof-euq tanqpuq maqaer, tiqjir dzaq-anr maqngeur nar tiqjir dzaq nae tanqpuq maqaer, aqdui ha iqbax taq-eu teu gar teu-aq maqmuiq-a lawq. Aqcawq-anr iqbax maqpyaeq naeq nya teu aqdui ha guiqlanq shar-eu teu maqya-a lawq. Teumirnae aqdui ha aqgeu ghaq-anr maqaer, yawqha nyir deuq-anr maqaer, yawqha maqdaq-anr laf, Yawqha cawqdeuq laf, iqbax maqpyaeq nya nar khawfni, Miqyaer nae bi cawba-awr lawr. Nar-eu mirnae, aqdui ha iqbax pyaeqnaeq nar, aqdui ha gharduq khawfni nuima sarlar-awr nae, aqyawf ha gharduq khawfni nuima sarlar-awr nae, nyiq ghaq luf tiqkawv lof-euq tsaqler dzoerler nya-awr, dawqmuiq ngaeq nya-awr nae-euq, aqgeu gar irlar khawfni cawba naeq nya-eu jeq javlar lawr nyiq deuq. Khoermirnae khawfni, heu khawfni ngaq-euq sarkir yawnymr nymr laer lawr. Nar-eu mirnae Miqyaer nae ngaq lavpar naeqlaf-eu yawqha aqnyir-eu gharduq iqbax maqpyaeq naeq nya-eu garkawv naeq lawr. Nar-eu mirnae heu khawfni yawqha navluf ghaq bif mawf mir-a, maqawq nya lawr, maqawq nya. Aqjeq mirnae nga nar, yawqha paeq-eu yawfjir par ngeur mirnae lawr, yawqha nae maernmr tiqkawv lof par taf mirnae nar, ngaeq-aer jeq ngaeq-aer khoernavni maqtser, dzeurlaf ngae teulof maqpyeuf haw mirnae nar, heulof par janrnaeq laf mirnae ardanqbae nyiq pov tiqpov par ghae mirnae-eu, tsaqtsaq ni nmr-aq, aqjox nga laer diqcae cae luf doer mae nyiq deuq lawr. Yawqha mawrdo heugar heu tiqghaq taef nga laer lawr nyiq deuq. Heujeq lawr aqdui ha naq haw lawr lawr, เหมือนคู่แฝดอะค่ะ heujeq lawr, tiqghaq taef nga laer nyiq ghaq lof laer baeqdov lar nae-eu, tiqghaq yawmuiq paw jaer tiqghaq nae yawdoer paw laer yaertaq nae laer tawqsur luf lof dur laer nyiq deuq aerkhawf ni, aqnymr nar Miqyaer nae lavsav taq naeq jir nae Miqyaer-anr guiqlanq jaceuq ma lawr. Nar arsaq saq-ir nga nar, yaerdawq maqnar hageuf mirnae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq maqnar hageuf mirnae, teumirnae-euq aqdui ha aqjeq guiqlanq shar lof-aer maqya-eu teu-aq, aqdui ha heu mae lawr. Aqyaer huiqdzaeq-eu yaerbof yaerdawq maqnar hageuf mirnae, nar mirnae ghawqmya pov, ngar aqjeq yagaq nga laer nar, dawqcar car ngae, uqduq tanqnymr le ngae, danqbae ngae nar beu laqkhaq caer mya nga teu dawqcar ya car, sarkir kaq maqjeq lmqmr ya aerkhawf ni, yawqha saqlaq le-dav nae-euq guiqlanq dawqmaeq-ir laer ngae lawr. Ur, aqjeq ngae maqsiq-aer ngaq-anr jeq maqghov lar nya aqkaq nae par ngaeq mirnae-euq kawrlawr ghawqmaq ngaeq mirnae-euq maqghof shawr nya ngaq-anr maqpar jawr ma. Aer-eu nae irdov nga nyiq deuq. Nar mirnae aqnymr yaq sarkaq ngar jeq, ยิ่งเป็นวัยรุ่นนะ วัยรุ่น ngar jeq tiqjeq ghae nae maqjawr jeur nya maqjawr coer-a. Aqjox-aer paq nga. Aqjeq ngae maqsiq, jeq maqghov shawr nya ngar beu. Aqkaq dawq teulof-aer-a laq? Aqjeq laer aer geuf nar aqkaq teulof ngaeq nar, kawrlawr paw naq jov ya paeq nar, haeq lof pyeuf-ir shawr nga nyiq deuq. Nar mirnae teu Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq ngaeq-aer jeq ngaeq-aer maqnarhaq maqdawq yawqha-eu nuima lafkhoer maqdawq-anr nar ngar jeq maqgeuf nya nga nyiq deuq. Guiqlanq shar-eu teu, teumirnae maqya lar nga. Nar mirnae aqdui ha Miqyaer taef shar nae Miqyaer nae bibif naeqlaf-eu mq nar aqdui ha Miqyaer-anr aqjeq janrni ni yaerbof yaerdawq deuq maqnarhaq mawf gar. Aerkhawf ni Miqyaer nae nawq-anr bibif khof naeq le mawf le. Teulof aernar ngar jeq maqyur tivtam ngar deuq maer fae. Teumirnae yawqha yamawf-eu deuq taef maqngeur. Aqdui ha khawf nae aqcawq yabif khof Miqyaer-anr yalanr nae-a. Nyiq kawv tiqkawv arsaq saq-ir mae nyiq deuq lawr. Nymrcif-aq arciv yawnymr nymr laer-eu gar dur mir-a. Aerkhawf ni aryamq haw ngae-aq yawnymr nymr laer mqpar nga, yaefmawr guiq byanlar nga lawr. Nyiq nga aqjeq aer nga nar, guiqlanq shar ngae nuima aqjox-aer yataq-eu. Aqnyir deuq aqdui ha ghawqmya pov guiqlanq shar ngae nuima maqtaq tsaq nya. Guiqlanq shar-eu khoer sharpov sharlaf sharpov sharlaf sharlaf nuima paerlar taq nae, aqmyan khawf lof ya shar nya. Aerkhawf ni tiqjawr Miqyaer ngaq-anr maqtawq kaq maqdir taq nya le. Ngaq nae shardawq maqnarhaq naeqlaf nya le. Nuima cawq paerlar nae, tuvghaq jir ngir ngar-awq sar lof-aer, yawqha nae-euq nuima paer-euq khoer nae sharlar lawr nyiq deuq. Nuinanq nuiyu maqanr-eu lawr. Nuinanq nuiyu maqanr-a. Heugar aqjeq aertaq nga, nuinanq nuiyu ya anr-eu mae. Aerlaf maqlawr nyiq deuq, danqbae ngae nae aqdui ha guiqlanq shar-eu teugar deuq, yawqha nae shartsaq-eu, yawqha mawf-eu luf-eu jeq mae laf nae, Miqyaer nae maqbif naeq le khoer aqjeq mirnae laf, Miqyaer nuima tsaq-eu shar ma. Miqyaer-anr yamq tsaqlar mae laf. Aqnyir deuq lawr, nyiq nga laer nar, nuima keuv-awr yashar-eu mae. Guiqlanq shar-eu yawqha nuima maqkeuv gar, aqjox ghae nae shar ma, aqjox ghae nae ya ma. Nuima maqkeuv ni shar nar, aqjox poeq shar nar, ก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ Tiqjeq gardanr maqcoeq-a nae yawqha nuima keuv-eu nae maqsar nar, garmeuq gaq aqdui aqdui ngaeqngaeq-aer nae ngaeqcae taef. Aerkhawf ni, bi of khof lar mawf ler. Yawqjeq navluf yawmuiq jeq yawqha jawrgar bi of khof lar mawf ler. Maqya. Arlawq maqya. Smr jeq tiqjeq jeq nga nar, nuijan ya anr-eu mae. Nuima keuv-awr nae nuijan ya anr-eu mae. Danqbae ngae aer-eu lof-aer, guiqlanq shar-eu teugar teu yawqha nae shar-euq yawr, Miqyaer bifnaeq nya mae laer yajan nga. Yawqjeq navluf Miqyaer nae bae-euq heugar-eu yawqha siqnya jir nga teu, aqdui ha mawf-eu jeq aqdui ha loq-eu jeq aqjeq nga Miqyaer aqdui ha siqnya jir mae nyir deuq. Aqduimaf-euq duqjanr kanr heu armyav mqtsof-a laer aqyawf khawf ni guijir taq-euq laer, Miqyaer tiq ghaq muiq-eu gar nae, muiq-eu gar nae, aqjeq mirnae aqdui ha nuijan maqanr la nar, guiqlanq shar-eu nuima keuv-awr nae guiqlanq nuinanq nuiyu ya anr nae nuima keuv-awr ya shar-eu baqda, nuijan ya anr-eu taq, arlawq nuijan ya anr, nuijan maqanr nar, guiqlanq shar-eu mirnae khawf ma. Aqjeq mirnae par shar nar nuijan maqanr gar, ถูกไหมคะ ถ้าเราไม่มีความเชื่อว่าสิ่งที่เราขอจะได้กลับมาหาเรา คุณจะอธิษฐานไปทำไม ในเมื่อคุณคิดว่าพระเจ้าไม่มีจริง Miqyaer maqjawr-a siqnya nar ngar jeq aqjeq mirnae guiqlanq shar le. บางคน tiqghaq nav aqcawq-anr yawqha-euq jawrlawr jawrlawr jawr deuq-anr myavnav nav-ir nga. Aqjeq mirnae Miqyaer nawr-eu pyaeq-eu yawfjir-anr yawmuiq jeq taer bi keuvle le. Aqyawf ha nae guiqlanq shar-eu deuq aqjeq mirnae aqyawf ha bifnaeq lar. Nawr lawr nar aqyuif aqnyir deuq, nawr guiqlanq shar-eu teu, nawr nae mawf-eu jeq loq-eu jeq mae laf, Miqyaer nuima tsaq mae laf, nawr nuijan anr maqlor laer, yawqha yawqha cawqcae haw-ir. Miqyaer guiqlanq shar, nawqha nae noeq lawr guiqlanq shar jan lafkhoer, yawqjeq navluf bipyeuf ler nya, yawqjeq navluf ya mae laer guiqlanq shar. Khoermirnae, aqdui ha nae guiqlanq shar-eu heu yawf ngaef maqngar, yawf ngaef maqngar. Nuijan anr lafkhoer guiqlanq shar nar yawqjeq navluf pyeufler nya, yawqjeq navluf ya nya nga. Arsaq saq-eu tsaq-awr nae dawr-eu nuima ya anr mae. Yawqha nuima maqtsaq maqdawr nar ngar jeq ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ Tiqjeq. ศูนย์เปล่า ศูนย์เปล่าค่ะ Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq, ghaq bifmawf mya aqdui ha guiqlanq shar-eu teu, ความเชื่อในพระเจ้า aqdui ha nuijan anr-eu teu armyavni jav nya laer yawqha yawqha cawcae-ir haw aqnyir deuq. Miqyaer daeq-eu Miqyaer aernav maqtser nawq nae guiqlanq shar-eu teu nawr nuijan arnavni ya le. น้องเชื่อว่าพระเจ้าจะทำการยิ่งใหญ่ในสิ่งที่น้องขอ น้องเชื่อว่าพระเจ้าจะให้ในสิ่งที่ดีกว่า น้องมีความเชื่อแบบนั้นไหม ความเชื่อในสิ่งที่น้องอธิษฐานกับพระเจ้า เชื่อว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานในสิ่งที่น้องทูลขอกับพระเจ้า แต่สิ่งที่คุณทูลขอ พระเจ้าพอพระทัยไหม อันนี้คือสิ่งที่เราต้องตระหนักอยู่เสมอ ไม่ใช่หวังแค่ว่าให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเรา Miqyaer nae ngaq-anr bibi khawf ngaq-anr yur-eu khawfni Miqyaer ngaq-anr ya aer khof laer-a, ngaq-anr ya-eu jeq khof laer-a, maqngeur-a aqyuif aqnyir deuq. ไม่ใช่แบบนั้น Khoermirnae guiqlanq shar-eu nuijan anr lafkhoer shar nar, maqpyeuf ler nya tiqjeq maqjav laer aertaq ma lawr nyir deuq. Khoermirnae nuijan ya anr-a lawr, aqduimaf nuijan ya anr. ความเชื่อในพระเจ้าเรามีมากแค่ไหน ความเชื่อในพระเจ้าเรามีขีดจำกัดไหม หรือความเชื่อของเราเนี่ย มันสามารถทำให้เราขอ สิ่งที่เราขอเนี่ย เป็นสิ่งที่เราขอด้วยความเชื่อหรือเปล่า Yawqghaq navluf ghaq bifmawf mir-a. Yawqhar yawqha cawqcir haw-ir. Aqcawq-anr cawqcir navmaqtser yawqha nuima lafkhoer, yawqha-euq mawrdo lafkhoer cawqcir haw-ir-eu nyir deuq. Nawr guiqlanq shar-eu khoer aqjox yawr la? Guiqlanq aqgeu gar shar la? Maqngeur nar guiqlanq yawnymr nymr shar le la? Maqngeur yawmawr shar le la? Maqngeur nar khawfni, nawr nae guiqlanq shar-eu khoer aqjeq mirnae maqya nya. Nar, guiqlanq shar ngae, nuima aqjox-aer yataq tsaq-eu la? Teumirnae, iqnymr cif nuima guiqlanq shar-eu uqdzan yur nae nawmaf-anr ghaq bifnaeq lar-eu heu ngaq-anr khawfni ghaq ya mae nyiq deuq. Aqjeq mirnae ngaq nar, dzeurlaf ngae ngaq gharduq khawfni guiqlanq shar-eu teugar teu hawmya pov noeq lar-eu, ngar yawjawr navluf guiqlanq aqyawf tiqkawv lof shar-eu teugar teu Miqyaer ngaq nae-euq shardawq-anr maqnarhaq naeqlaf, yamir lafler heu laer khawf noeq lar mae nyiq deuq. Aerkhawfni, nuinoeq khoergar khoer nae aqduimaf-anr haeq laer bi paftawf taq-euq bi urler taq-euq maqngeur. Aerkhawfni, khoer baqda gar nae aqdui ha guiqlanq shar-euq khoergar-eu nuijan taq jawr nae Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer nuijan hmq bif mr nya nyiq deuq. Arlawq, khoermirnae, Miqyaer nuijan taq jawr-awq, Miqyaer nuijan bif-awq, nuicaev bif-awq laer heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq nyiq deuq arlawq. Nar mirnae aqnymr cif nar, heugar hmq arsaq saq mae arlawq. Nar, aqnymr cif nar, arciv yawkawr gar dur nya ngaq gharduq khawfni lawr arlawq. Aerkhawfni heu nar laeqhmq taq-eu gar-eu ngaq gharduq nae khawfni daeqdzaq nae-euq laeqhmq taq-eu geuf ma lawr. Guiqlanq shar-eu aqyaer yawdur mar huiq nya lawr. Nar mirnae, tiqjeq maqjanr sheuq khoer-aq aqdui ha guiqlanq yashar-eu mae. Tiqjeq maqdzaq sheuq khoer-aq aqduimaf guiqlanq yashar-eu mae. Khoermirnae, guiqlanq shar-eu gar heu taqngaer arlawq. Nar, guiqlanq shar ngae aqduimaf nuijan ya anr-eu mae. Jan lafkhoer guiqlanq shar nar, yawjeq navluf pyeufler nya mae arlawq. Khoermirnae, yawqghaq navluf ghaq bifmawf mir-a daef nyiq deuq de arlawq. Ghawqmya pov aqdui ha guiqlanq shar ngae nuijan maqanr nya laer aernar khawfni, aqdui ha Miqyaer-anr tanqshar kar-eu arlawq. Miqyaer-eu lar ngaq nuijan navmaqtser bifnaeq laf laer, ngar aqjeq tanqshar khawfni ngar nuijan, nawq-anr nuijan heu navni maqtser anrlar nyani, jan lafkhoer shar nar nawr bifnaeq mae laer heulof guiqlanq bishar mawf mir-a arlawq. Aqnymr cif aqsur-aq guiqlanq bishar caw jav-anr maqsiq arlawq. Guiqlanq bishar caw jav nar khawfni, jeq mae arlawq. Smq-anr naeq nya mae de arlawq. Gar maqjir siq khoer, nyataf jawr nar nga pyaeq-aq, yaerdawq khawqnymr paw nae tanrlav-aer jav le arlawq. Awr jeq heulof lar lar, awr jeq aqjeq mirnae nga nar, ngamaf yaerdawq khawqnymr jawr gar mr cawq deuq khawfni ghaqnaq naq-eu jawr-anr keuvlar arlawq. Nar khoermirnae aerkhawfni, tanrlav-aer lawqmur yawqjawr navluf jav lof-aer jav mae de nyiq deuq de arlawq. Cantae nya mae arlawq. Nar, jawrnan ngae nan guiqlanq shar lawqmur khawf jav mae. Aerkhawfni ngamaf วันที่ 13 ngae nan guiqlanq shar ghaq nar ngamaf gar mr cawq deuq ghaqnaq naq-eu jav le. Aerkhawfni guiqlanq shar taf jav mae laf nar, taev lur baef laer maqjav. Aerkhawfni, awr jeq lar nae guiqlanq sharlar nya mae laer khawf kurcawq mawf mir-a arlawq nyiq deuq arlawq. Nar khoermirnae, nawqha aqkaq-eu dawq-anr nae-euq guiqlanq dawq narhaq mawf nya laer maqngeur nar khawfni dawqcar khawfni aqkaq nae car-eu, aqkaq dawqcar car mawf nya laer nar khawfni, yaerdawq khawqnymr lar nae guiqlanq sharlar nya mae laer khawf kurcawq mawf mir-a arlawq. Nar khoermirnae, nar, awr jeq nyataf jawr nar maqjav laer heulof bisiq bigaq mawf mir-a. ตลอดทั้งอาทิตย์ lawr nar, nga pyaeq tiqpov par ghofle nar วันที่ 20 ngae nan ghofle le arlawq. Nar khoermirnae, heu khawfni bisiq bigaq geuf ma lawr. Nar khoermirnae, ghawqmya pov ngaq ha nawmaf-anr guiqlanq yawdur mar huiq nya arlawq. Ngamaf gharduq yaerdawq khawqnymr khawfni heulof pyeuflar nya-eu heu nawmaf cantae naeqlaf-awr nae, nawmaf bisiq bigaq naeqlaf-awr nae heulof yajanr paq nga lawr, danqbae ngae nae aerlaf lof-aer guiqlanq yawdur mar huiq nya. Nawmaf ngamaf-anr ghaq bifnaeq laf-awr nae, yawjawr navluf cantae naeqlaf mirnae, nar, Miqyaer yawqghaq navluf guiqlanq bif luf-ur laer heulof aernaeq mawf mir-a arlawq. Nar, aqnymr cif khawfni, heujawr nar ngamaf yaerdawq khawqnymr ghawqmya ghaq ABS smr khof laf laer gaqdov yaf-euq khoergar khoer ABSB maqjawr le ni maqnar jaeqnan gar-euq khoergar khoer maqoe mirnya-euq khawfni jawr-ar tsawrceu jav laf arlawq. Heujawr nar lawr. Nar mirnae, heugar deuq hawnmq deuq lawr, yawqha ABS saq-anr jawr-eu heusiq gaqdov yaf-eu lof-aer yawqha tsawrmyanr-anr gar nae maqya oe, maqya oe-aq laer aernar khawfni oe nya taef-a lawq nyiq deuq. Nar mirnae, aqjeq laer bisiq bigaq mawf nga nar, วันศุกร์ keuvni jageuq mae de nyiq deuq de. Khoermirnae-eu aqsurghaq ya tsawrceu le laer-eu khawfni, yawqha nae ya cur coeq le-eu ngae nan-anr oe-awq laer kurcawq maqmir-a arlawq. Nar mirnae khawfni, heu khawfni tiqjeq nar, aqnymrcif aqsur-aq guiqlanq bi sharcaw jav lawq maqsiq arlawq. Bof maqbof taq le nga. พี่คะ อธิษฐานเผื่อแม่หนูหน่อยนะคะ แม่หนูชอบป่วยค่ะ Awq, jeq aqyawf aqma-anr guiqlanq shar caw naeqlaf laer nga lawr. Aqyawf aqma jawrshar maqdov, tiq maqtaq-ir jawrshar maqdov-a laer lawr. Aqnymr sarkaq nar, canqgaq yaf anr ler mirnae ใกล้จะเข้าสู่ฤดู จะฤดู tsersiq baqlar keuvni uqyaer yaer nmr nya siq lawr. Mirnae nar canqgaq yaf par anr ler laer par ghae mirnae, aqkaf khoer beqpar mirnae lawr nar, gar yaerdawq khawqnymr jawr-eu yadeuq khawfni tiq ghaq maqtaq-aer jawrshar maqdov lar-eu jawr mae arlawq. Nar mirnae, jawrmuiq jawrshar bidov larni laer guiqlanq shar caw naeqlaf laer nga lawr. Nar mirnae, ghawqmya ghaq-anr khawfni yawqha yawqha hawsav laer heulof ghaq bimawf mya lawr. Nar mirnae ngaeq-aer aqnymr canqgaq yaf par ni anr nar ngar dzaeq navmaqtser yawqha yawqha ya hawsav lar nga lawr nar, paerkhanq yawmanr tuv, aqtiq yawmanr tuv nar uqkhov khov-awq jeq lawr mur yale anr mya lawr. Aqyuif aqnyir deuq nar khoermirnae, aqjox-aer paq nga, nargawr teughaq teu-aq aqdui ha maqkhmq nya arlawq. Aerkhawfni aqdui ha guiqlanq shar baqda nuijan-anr lafkhoer taqler nya taef arlawq. Nar mirnae, yawqghaq navluf aqsurghaq guiqlanq bi shar caw jav siq arlawq, bof le nya mae de lawr. Aqdui ha kaqnawba saqsaq ngae guiqlanq shar caw-awr nae-eu arsaq saq ma arlawq. Maqpar jav jeq nga arlawq. Iqnymrcif yawkawr ngaeq lof durler law maqsiq arlawq, iqbax sarpyaeq ma arlawq, yawkawr ngaeq nar arlawq. Nar, maqngaeq kawr laer dur khawfni, tov lof kawr lar mae aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqnymr nar, aqjeq mirnae maqsiq arlawq, laer ngaeq ngaeq ir nar, heulof ir mae aqyuif aqnyir deuq. Nar mirnae, arjeq kur dzeur nya laer nar khawfni, arjeq kur dzeur nya laer aernaeq lef nya mae de arlawq. Nar mirnae, maqnar, arjeq kur mirnae teunav nar, maqnar haqdov nya nya laer khawfni aernaeq lef nya taef arlawq. Nar mirnae, ok, dov mae, arnmr laer kur-a laf, piq lur pav-awq, guiqlaeq nar iqbax sarpyaeq ma de arlawq. Gar jawrshar maqdov aqbur ya aqma ghaq arnmr, arnmr laer maqsiq, arnmr maqsiq, arnmr maqsiq arlawq. Jawrshar maqdov nga laer guiqlanq shar caw naeqlaf laer nga lawr. Mirnae tov nar tiq ghaq tiqjeq maqjav nar khawfni aqdui ha guiqlanq shar caw-awr nae dawqca tiqbymr narhaq nae arsaq saq ma lawr. Nymrcif nar, guiqlanq shar caw gar lef anr ma arlawq. Guiqlanq shar caw gar nae aqdui ha, iqnymrcif gar nae, urcif ma arlawq. Ghawqshaq gaqnya daqmir-anr nawq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqma nymrcif ghaq ha guiqlanq shar-eu Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu uqdzan yurlaf-awr nae yajawr keuv-eu Miqyaer-anr guiqlanq huiqma de. Ghawqmya pov ngaq ha guiqlanq shar-eu heu aqjox yashar-eu la? Aqgeu gar jawr nae yashar la? Armyan nae yashar la? Guiqlanq shar-eu aqjeq mirnae ngaq ha nae shar lof maqya-eu la laer, nymrcif ngaq ha yajawr geuf-eu guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, hae ngaq ha shiqshaq pi nmr mirnae ghawqmya jeq ngaq ha povpov laflaf-aer janrmawf nar janr, maqjanrmawf nar maqjanr laer jav-eu mir-a. Aerkhawfni Miqyaer-or, nawr-aq gaq-eu lafkhoer nae ngaqma ganrdzan naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Aqnymrcif khawfni noeqkeuv mir-a. Aqyuif arnmr laer kur ghaq jawrshar maqdov-a laer yagaq ngae Miqyaer-or, nawr-aq yaghoe lafar nargawr lavsav taqnya Miqyaer mae. Teumirnae Miqyaer-or, nawr aqyuif arnmr ghaq lafkhoer khawfni nawq laf bafdav-awr nae aqyawf nargawr heu bi taq-ir nyani nawr janrnya mae laer ngaq ha janr ma. Teumirnae aqyawf aqbur gharduq khawfni shaqyanq noeqshaq-eu jeq yadaq ngae Miqyaer-or, aqyawf gharduq nuishar yanya ni nawr jawr nae par sheuq naeqlaf siq. Aqyawf paeq aqyawf jir ya maeq-aer, aqyuif aqnyir maeq-aer, paeq ya maeq ya jawrmuiq jawrshar bidov-awr nae laqkhaq caer tavni aqyawf paeq aqyawf jir-eu gharduq khoertav nawr jawr nae par ganrdzan naeqlaf. Teumirnae Miqyaer-or, hae nymrcif ngaq ha gardeuv nae yaghawq ya-awr nae yayuf khaq ya kharni shawq aqjeq yamr yashar-eu khawfni nawr ngaq ha nae jawr nae sheuq naeqlaf siq. Yawqjeq navluf nawq laf lafkhoer aqnaeq ma de Miqyaer-or de. Gaqnya duidui Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Tsawrhaq tersar nar ngae, miqjeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae,